Maddhâ' dhika, maddhâ' dhika lè' noro' mulè. Èntara dâ' ka Wisnu, saè jhughân dâ' Sahrawi ka Aryo. Rowa Aryo, Wisnu, Sahrawi bâdâ è labâng. Anèko, anèko, nyo'on maaf dâ' Raja Putra Jimin. Labâng. Ngala' sèttong. Kendel noro'a. Pènjhung dâmma ngola. Kaka'. Bâdâ dissa'. Adu, du, du. Sè biru langngè', sè biru langngè' dhungana sè kendel. Bulâ nèser, kadhika poko' padâ teppa' Wijaya. Ka' Sahrawi Wisnu. Karè èman jhâ' ngadhu semmo. Tapè polè, wa' Karè Aryo. Èman jhâ' ngadhu semmo. Sahrawi Wisnu Aryo. Kamma? Ka' Sahrawi. Beto. Beto. Ngèrèng kasokan kaulâ. Ngèrèng, ngèrèng. Stop. Pak Hari otabâ Kareng Lètèr kèya. Bâriyâ bârâmpa bâ'na ka engko'? Ongghu 100. Pon mon ta' bâri' 100 lagi cekkellan kok. Palang. Iyâ. Masya Allah. Pamintana Pak Haryu. Nèka kalembin. Pak Aryo sè majârâna Rukun Karya. Kang Mas Aryo rèng sè ghântheng. Romasa posang dân kaulâ ka panjhennengngan, Ka' Mas. Abiddhâ ta' along-polong, abit dân kaulâ èdina sareng panjhennengngan. Ka' Mas Aryo, panèka'an bhâkallèpon junan dâlem, Ka' Mas. Cè' terrona lan jhâlânanna. Nompa'a motor sè potè, Kang Mas Aryo. Yai, Ka' Sahrawi. Terro kendel along-polonga, karè nèser padâ pangartè. Karè nèser bân kendel padâ pangartè rèng lakè'. Apolonga ta' apèsa'a, sayang. Mas Aryo nèko. Tresnawati, turun. Èkaposong lantaran enga' Pak Aryo sè padâ ngeboy-boy. Mas Aryo lè' orèngnga ma' cè' parjhughâna. Kang Mas Misnu, jhughân Mas Rawi. Sahrawi. Sahrawi, along-polonga ayana Tretan Asrawi lè'. Karè èman, jhâ' ngadhu semmo. Karè nèser kendel toroti. Karè nèser kendel toroti. Yo, ayo. Mon anèka Tretan Misnu. Sè nyompang arokona karyana pèpolè nèko Ka' Sahrawi. Sakalangkong mè' pangèstona Ka' Sahrawi. Napè polè Ka' Sahrawi nyombhâng rokon karya Sahrawi. Sanonto ponapa dhâ' manyèttong rowa Misno, napè polè Mama Novi. Napè polè Trisno, Mama Novi, Mama Novi. Jhughân anèka, Pak, morasiyanè Mama Novi nyombhângnga anèka rokon karya, karya. Mama Novi nyombhângnga ongkos rokon karya. Bilâ Ba'akis tantona Mama Rasya, Mamana Adita katinggalan nyombhângnga jhughân anèka dhâri adâ' ka budi. Along-polong sataretanan, bâ'ân namo Ibu Wana. Ka'at namo anèka polong bân ghulâ. Ka' Aryu arowa soro kaadâ'ân. Mama Ratias, Mama Ulit towa Uul. Ka' Aryu Wiwin soro kaadâ', kaadâ'. Mamana Tias nèka bân mamana Ulit. Sè Uul nèka bân tèpès Pangèran Anom. Bilâ apolong ta' terro apèsa Awesno, kendala ta' terro apèsa'a sè ghântheng. Lamon tèpès madhâpa' kalowar polè Uul, pèssèna ma' pakalowar polè mamana Ulit. Nèko pottrana Ka' Aryu, polong bân bulâ. Sennengnga bilâ apolong rèng ghântheng. Wa' Usmawan labân Ka' Misno, Ka' Sahrawi. Apolonga sayang, apolonga. Kendel burung ta' terro ka Pa' Aryu Wardianto. Kendel terro dhungan ka pottrana anèko pon agellu' dhâri budi. Bilâ Mawardi anèko macè' ghânthengnga. Ka' Sahrawi Wisnu. Kendel bujang Ka' Muawi ta' andi' lakè. Pakabinaghi Ka' Muawi kendel bân alè'na. Anèko pon apolong bân bulâ Rama Aryu. Akabin. Dhu ghânèka Rama Aryu, ongghâ jhughân idhâ. Napè polè anèko tarètan Usmawan. Rowa Bahrut, jhâu-jhâu kaadâ'ân. Ayu satarètan pakor-akor, pas abinè kendel. Towarè. Sè èkeppè' dhika ghânèka napè ayana Tias? Maddhâ mon bisa pakalowar. Bilâ ètegghu' Wahdi acora' anga', kendel ta' terro sè ngallèya, ngallèya. Maddhâ apolong bi' kabâr bulâ Wisnu. Mon panèka Buarima, dhungan pottrana padâ apolong bân kendel. Along-apolong cè' sennengnga. Rowa Yadi sè kemma'an kendel mènta'a sè kacamata Yadi. Mènta Kadhi kelek anèko ayana ulip. Ta' parcoma sè neggu' janji, ana' sè duwâ' sanonto pon padâ èkaandi'-andi'. Ta' parcoma bulâ sè neggu' janji. Bilâ Ka' Yadi aberri' sè kacamata tresno, nèko apolong Ishak labân bulâ-bulâ. Èngghi dhika ollè sè akacamata idhâ, nèko bulâ ghi' ta'.